Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa dama nafa bi ulumi fid daraini, amin. Radhiyallahu anni wa ankum wa qala radhiyallahu anhu. Al-hikmatul 20, ma aradat himmatu salikin an taqifa inda ma kushifa laha illa wa nadathu hawatiful haqiqah. Hikmah Athaillah atau Ibn Athaillah As-Sakandari yang ke-20. Ma aradat himmatu salikin. Hikmah nang ke-20 ini berkaitan tentang perjalanan seseorang, perjalanan suluk setiap orang. Suluk itu kan maksudnya perjalanan. Yang dimaksud perjalanan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, jadi hikmah ini nang ke-20 ini sangat penting, mengingat inya ni memberitahu apa aja rintangan-rintangan, cobaan, ujian, dan tipu daya setiap perjalanan suluk yang ditempuh oleh tiap manusia. Jadi siapa aja menginginkan menempuh perjalanan akhirat suluk kepada Allah, pasti akan melewati perhiasan-perhiasan yang zahirnya perhiasan, tapi hakikatnya adalah ujian dan fitnah. Dari sini pulang yang mensyarahkan kitab Imam Buti ini menjelaskan bahwa kayapa caranya kita membedaakan, entah itu untuk kita sebagai orang nang handak suluk atau guru nang kita pilih. Umpama kita kada pernah mengaji, lalu kita mencari guru, kayapa caranya, ciri-cirinya, ya kah? Kita handak tulak umrah, pasti mencari pembimbing travel, ialah yang menjadi guide. Mun tulak sorongan, padahal kadada pengalaman, kadada ilmunya, untung-untungan bisa jadi sampai ke Makkah, bisa jua ke Cina. Ya kah, ngaran orang untung-untungan tadi. Apalagi inya pas sampai, misalnya kada sampai ke Cina ulun jar, sampai ai ke Makkah. Apa buktinya? Buktinya ada bangunan segi empat, itu Ka'bah. Sakali dilihati, oh lain, itu lain Ka'bah itu. Iya kah, sakalinya gedung kah di Dubai? Nah, ya kah? Nah, karena untung-untungan tadi, melihat pina muha-muha Arab, umpat naik ke pesawat, sakalinya ke Dubai, lain ke Mekah. Mirip-mirip tapi kada sama. Nah, jadi kita jua mudah memilih siapa itu yang kawa jadi pembimbing atau kawa jadi mursyid atau kawa jadi petunjuk. Dan kita sendiri ketika menempuh perjalanan mendekat diri kepada Allah, suluk, kita tahu bahwa ini hanya rintangan perjalanan. Lalu ujar Ibn Athaillah, "Ma aradat himmatu salikin," setiap kali menginginkan suatu keinginan orang nang suluk, orang Orang nang suluk, apalagi ketika inya punya himmah. Himmah itu artinya dorongan kuat handak suluk kepada Allah. Dan ini hampir setiap tempat, tiap waktu selalu ada orang-orang nang tiba-tiba hatinya terdorong kuat handak bebulik atau handak beparak lawan Tuhan, itu pasti. Cuman nang banyak atau kadang tasalah bimbingan, tasalah yang mamadahi. Nah, jadi banyak orang nang niatnya, tujuannya baik dan bujur-bujur. Nah, jadi jar sidin, setiap kali orang yang sedang suluk didorong oleh himmah, keinginan yang kuat, semangat nang kuat, ketika inya sudah mulai menempuh perjalanan suluk itu, pasti inya akan menemukan, ditunggui oleh bermacam-macam hal-hal yang menurut inya aneh, menurut urang nang paham kada aneh, biasa aja. Entah itu misalkan kemudahan duniawi banyak. Itu ujian pertama. Ujian pertama orang nang suluk kepada Allah itu di antaranya apa? Ada orang nang makin sulit. Kalau orang makin sulit, mudah selamat dari tertipu karena jar inya, oh, aku diuji, dipersulit. Berarti Tuhan handak menjauhakan aku dari urusan dunia, handak makin mendekatkan aku kepada Sidin. Kawa aja inya betarus. Nang ngalih ini tiba-tiba pina urusan keduniaan, hal-hal duniawi itu makin menjadi mudah. Nah, ini sehingga inya mengira, oh, berarti aku sudah kabul doa wahini, pengabulan doa, berarti ibadahku, amal salehku diterima, ilmuku bujur sudah. Buktinya segala kemudahan dunia itu tercapai, ya kah? Sehingga inya merasa bahwa inya ini sudah disayangi Allah Ta'ala banar, lalu merasa dirinya sampai. Nah, ketika inya merasa dirinya sudah sampai, inya an taqifa indama kusyifa laha, inya terpikir untuk berhenti, artinya sudah sampai dah, dapat tujuannya, sampai sudah. Artinya ini sudah, aku ini sudah wasil, wasil itu artinya sudah sampai di akhir perjalanan. Illa, melainkan orang nang kaya itu biasanya takana inya ini dasar dijaga Tuhan lewat seorang guru atau diberi ilmu sehingga inya itu sadar, nadathu, dipanggil, ditegur oleh suara-suara hakikat, suara-suara panggilan-panggilan Allah Ta'ala mengatakan kepada dirinya, alladzi tatlub amamak, yang ikam tuntut lain nang ada ikam lihat ini, nang ikam cari lain ini, masih perjalanan ikam masih jauh, ya kah? Nah, jadi banyak orang nang di perjalanan awal haja sudah melihat hal tanda-tanda ujian-ujian ini, inya sudah bertahan, berhenti. Ya kah? Nah, umpama kita maulah gambaran. Jadi Imam Buti itu memberi contoh dengan gambaran seseorang misalnya. Jar sidin umpama kaya ini, Zaidun minan nas, misalnya ada manusia ngarannya Zaid. Dahulu inya orang nang jauh dari agama Allah, berpaling dari segala firman dan sabda Rasulullah. Pokoknya inya jauh, kada basumbahiangan, ahli maksiat, hidupnya kaya di jahiliyah. Lalu tiba-tiba syarahallahu sadrahu lil Islam, mendapat hidayah, petunjuk, dibukakan Allah hidayah hati inya, bertaubat dari segala maksiat tadi dan mulai sumbahyang. Nah, ketika inya pindah ke keadaan nang kedua, yaitu sumbahyang, puasa, mengerjakan kewajiban perintah Tuhan, tapi hanya fokus, hanya memperhatikan ibadah aja, kada memperhatikan ilmu. Nah, orang ini rentan tersesat masih dari jalan suluk kepada Allah. Karena apa? Karena syaitan itu inya punya 1001 cara membinasakan hambanya. Nang pertama, waktu inya ahli maksiat, orang jauh dari urusan agama, iblis membinasakan inya dengan mawaswasi, mambisiki, mendorong inya manggawi maksiat, minum khamar, berzina, macam judi, mencuri, macam-macam ya lah. Tapi ketika orang ini tiba-tiba dapat taubat, hidayah, petunjuk dari Allah, lalu menjadi ahli ibadah, ahli sumbahyang, ahli puasa, syaitan merubah strategi, merubah strategi, mengganti caranya. Akhirnya syaitan berkata kepada inya, "Ala tara kaifa asbahta min khirati ibadillah?" Lihatlah sekarang dirimu menjadi orang-orang yang terbaik dari hamba-hamba Allah, orang-orang saleh, ya kah? Itu perubahan sistem tadi, strategi dari iblis. Artinya, kada lagi iblis mawaswasi inya, menyuruh inya manggawi maksiat. Misalnya, kada lagi menyuruh inya mendatangi tempat-tempat zina. Kenapa? Karena inya tahu bahwa si manusia ini sudah bisi bini atau sudah bisi atau banyak kesibukan, kada kawa lagi ke situ dan kada terpengaruh lagi ke situ, sibuk dengan ibadah, artinya imannya lumayan tinggi daripada nang pertama. Akhirnya iblis berusaha memasukakan sifat ujub dan bangga diri dengan ibadah tadi. Ya kah? Ujub, kemudian sombong, takabur, kemudian riya. Lihatlah dirimu, jar iblis, ikam wahini sumbahyang kada pernah bolong lagi, puasa, sabar, tawakal. Ikam melihat orang lain banyak yang mengerjakan maksiat dan dosa, tapi ikam tetap teguh menghindari, menjauhi. Tidakkah kamu melihat bahwa kamu sekarang kelihatannya sudah mendapat makam aulia al-muqarrabin, ya? Kami jadi wali wahini sudah, tahulah. Kalau yang kada tahu, padahakan, jar iblis, ya kah? Ikam tuh sudah ciri-cirinya kayak ciri-ciri aulia. Coba lihat ya orang sejarah orang wali-wali, ahli ibadah, ahli puasa, macam-macam. Nah, maka si Zaid nih nang jadi contoh orang manusia nih. Kalau inya hanya sibuk di mengaji, sibuk dengan ibadah zahir, bukan berdasarkan ilmu, apalagi guru yang membimbing inya, maka pasti sudah inya akan bertahan, berhenti di kelas situ aja, kelas ujub, takabur, dan sombong. Sudah merasa cukup, merasa aman aja sudah, selamat. Alhamdulillah, aku ini sudah bini ada, anak ada, sudah, artinya yang penting ini mencari duit nang banyak-banyak, sudah aman aja sudah. Yang penting aku ini kadada lagi, dasar kada terpikir lagi, hati dasar kadada terpikir lagi, kada beliur lagi nang maksiat-maksiat, nang minum apakah, minum apakah, manggawi apa, sudah. Tenyaman minum jus alpukat pada sudah, seleranya sudah ganti, melihat khamar gin jijik, apalagi handak teminum. Nah, orang ini terpengaruh bahwa, terpengaruh itu di mana? Terpengaruh itu karena inya coba bisi bini, inya sudah bisi bini, atau inya minuman apa sudah nyaman, apa seleranya nang maulah inya menjauh, duitnya nang kada tapi ada. Padahal jaka duitnya ada mungkin, atau minuman ini sudah muyak dengan jus alpukat, jus ini, jus ini, bisa jadi. Nah, tapi inya sudah terpengaruh, tertipu, merasa dirinya dasar bersih sudah dari tipu daya nafsu. Padahal inya masih dikekang, diliputi oleh nafsu dan oleh waswas syaitan. Masih, man lam yakun lahu syaikhun fasyaitanu syaikhuh, masih digurui oleh iblis. Kenapa? Karena inya kada baguru lawan nang bujur. Inya kada bisi guru, akhirnya digurui oleh syaitan, tapi inya kada sadar. Inya merasa sudah aman, posisi aman, zona aman. Nah, untung-untung lamun inya tatamu urang nang mamadahi inya, kawan kah, jodoh kah, guru kah, yang tahu di perjalanan dan di atas daripada makam inya ni nih nang masih tertipu dengan ibadahnya, lalu dipadahi, nah, ikam masih di di makam orang nang ini, ikam masih banyak itu, ikam masih banyak kakurangan, ikam kada tahu lagi nang ngaran ibadah nang bujur kayapa, ikam kada tahu lagi nang ngaran hakikat ibadah itu apa, ubudiyah, kehambaan itu apa, hakikatnya yang memberi taufik baamal saleh siapa, yang membimbing, memudahkan jalan sampai ikam kawa meninggalakan maksiat itu siapa, ini ya kah? Maka orang ini walaupun baru tahu tentang ilmu syariat, menuntut ilmu, bahkan memahami tentang sedikit tentang makrifat hakikat tadi, maka inya berpotensi selamat dari dipergurui syaitan tadi. Karena inya ada sudah bisi guru, ada bisi bandingannya. Nah, akhirnya inya lebih mudah sedikit menyelamatkan diri daripada tadi ujub, takabur, dan lain-lain. Nah, jadi hikmah Ibn Athaillah nang ke-20 ini, wala tabarrajat lahu zawahirul mukawwinat atau mukawwanat, dan ketika orang itu sudah menempuh perjalanan tadi, perjalanan ala, apa, perjalanan suluk inya kepada Allah ini akan diuji oleh perhiasan-perhiasan alam semesta. Pertama apa tadi? Kemudahan urusan dunia. Pina nyaman urusan dunia. Nah, ini hampir berataan urang. Makanya banyak orang nang kada baduit, umbah nang sudah tiba-tiba betaubat, bangkrut, umbah betaubat, beibadah, beapa, pina benyaman pulang sudah, usaha pina rami pulang, begawian urang, ampih pulang, bebulik pulang. Ketahuan tujuan niat dorongan hati inya mulai pertama apa? Karena lagi kada beduit. Ya, umbah sudah nyaman, ya, anu, aku banyak pang sudah mengaji, alhamdulillah sudah banyak bekal ilmu, kawa aja sudah meninggalakan pengajian, umbah anu, kawa aja anu sudah mengurangi sedikit ibadah, sudah, ibadah anu saldo rekening pahala banyak aja, anu cukup aja tah, insyaallah menyelamatakan. Akhirnya tadi, padahal itu masih ujian-ujian pertama masih. Ujian nang lebih ganal lagi adalah khawariqul adat. Khawariqul adat ini nang di luar, menyalahi adat kebiasaan. Dipenderi makhluk siapakah, melihat di bawah tanah apakah, dipenderi pohon apakah, bajalan di atas banyu kah, pina tarabang kah, pina kawa terbuka mata, ya nang Guru Sekumpul rancak menyambat kasyaf hissi beda lawan kasyaf ma'nawi. Kasyaf hissi itu di antaranya urang, nah, urang nang dahulu banyak kada pian pinandu kenal urang-urang nang bahari masa mudanya mana tahu urusan mengaji wala tahu urusan agama, nah, anu, bedom di bawah jambatan, catur, ya kah, betatu, beapa, tiba-tiba ngaran mungkin muyak sudah sampai ke titik jenuh. Kawin apa, tiba-tiba apa, tiba-tiba betaubat, beibadah, sumbahyang, jadi penambaan. Ya kah? Ya kah? 100.000, 50.000. Maka nang kaya ini payu banyak banar urang maangkat jadi abah angkat. Banyak banar urang maangkat kuitan. Nang maangkat kuitan ni gin muka, ya, 99 lah dari 100 yang mencari dunia. Nang satunya kada mencari akhirat, cari dunia jua. Artinya apa? Kebanyakan urang nang awam, mati-matian, bepingkut maangkat sidin paguruan, pembimbing, mursyid, murabbi ruhani, abah angkat macam-macam, bubuhan nang dunia jua. Kenapa? Karena jarnya sidin ini minta banyu lawan sidin pengabulan banar. Banyu gasan menyembur di toko, warung. Rami warungnya, dasar terbukti. Dasar wali sidin ni, dasar wali majzub bujur. Sidin bahari bujur ai kaya itu aja. Angkat kuitan. Jadi kadada urusan akhirat jua nang mendatangi ka wadah sidin ini kada ada urusan akhirat jua, kada ada urusan Allah Ta'ala siapa, handak pinandu Allah Ta'ala atau handak kaya apa, kada ada urusan. Urusannya tokoku, warungku bapayuan, itu yang penting. Ya kah? Ini nang lalu rami urang marubah profesi, handak jadi panambaan banyu jua. Makan untung-untungan, ya kah? Maka rami yang kaya ini. Nah, silahkan pian minta banyu kah, sederum kah pian minta banyu, kada masalah. Tapi menjadikan sidin ulama, mangaji lawan sidin itu, mun pian, ya pian yang nyata tetipu. Tapi kalau ada tuan guru mangakui sidin tu guru, maakui bahwa sidin pulang pantas malajari urang, itu pengkhianatan atas ilmu agama syariat. Ya kah? Ini banyak. Jadi pian kira ngalih lah masuk khalwat, baibadah, baibadah, baibadah. Coba aja pian 40 hari, kada sampai 40 hari istiqamah, bawa makanan seadanya, baibadah. Mudah banar, ulun jamin pian tu mudah banar, ya kah? Ada ja tah kena nang mamanderi siapa kah, ada ja kena hantu kah benampak. Intinya alam pertama nang terbuka itu justru alam jin. Jadi lamun urang bapadah wali sampai makam apakah melihat jin, bukah, berdusta, berarti belum sampai lagi, ya kah? Karena minimal inya tabuka. Jadi inya melihat sudah. Makanya Rasulullah itu sebelum dibari wahyu itu, sidin takutan. Awal temimpi-mimpi, mulai nang mimpi macam-macam, Rasulullah tetap betarus. Nah, ini supaya kita tahu bahwa hikmah, Hikam Athaillah ini kada nang asal omong, ini berataan ada dalilnya, Quran, hadis, sejarahnya. Jadi Rasulullah itu supaya jangan terkajut melihat malaikat Jibril, 6 bulan mimpi, mimpi nang baik, mimpi yang baik, mimpi yang baik. Jadi sidin mengurangi itu pun, sidin masih gemetaran melihat malaikat Jibril, ya kah? Haibahnya, wibawanya, ya kah? Sampai-sampai itu pun nanti Nabi Muhammad masih datang ka wadah Sayyidah Khadijah minta bawa salimuti, lalu mangadu, apa, bercurhat lawan Nabi, apa, lawan Sayyidah Khadijah. Aku ni takutan, jangan-jangan itu tanda sial, tanda buruk. Jangan-jangan aku tegawi salah apakah? Ya nang kisahnya Sayyidah Khadijah mahibur Nabi, ya lah, yang di manaqib Sayyidah Khadijah, "Innaka la tasilur rahim wa tahmilul kal wa taksibul ma'dum wa tu'in ala nawaibil haq." Kada mungkin, jar Sayyidah Khadijah. Pian tu urang baik, menolongi urang lemah, ma ini, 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 kada mungkin, itu kada mungkin, ya kah? Jadi urang nang kaitu ni malah takutan kalau pina tegawi salah apakah. Mun kita ni hanyar temimpi nang pina baik sedikit, sampai jua pinanya aku ni sudah, cuman aku ni kada tahu wali mastur pinanya aku ni, cuman inya kan jar guru, anu, wali itu ada empat. Wali nang tahu dirinya wali, wali nang urang kada tahu inya tahu, atau wali urang kada tahu inya kada tahu. Jangan-jangan itu nang, itu bagian nang itu aku kira-kira wali, maka kira-kira. Iya kah? Nah, jadi itu hal biasa sama sekali itu di dalam orang maqamat, ilmu maqamat itu biasa banar. Apalagi terbuka kasyaf hissinya itu biasa. Jadi kasyaf hissi jar Guru Sekumpul itu kawa diulah-ulah, kawa dibuat-buat. Kawa dibuat, artinya batampah ja pian, ibadah ja pian, bakhaluat ja pian, jangan bapender puasa seminggu, jangan mandangar apa-apa, ya kah? Karena memang setiap wirid, setiap bacaan itu ada khadamnya, ada nurnya, ada cahaya. Nah, tapi mun kadada bisi guru, Rasulullah aja zahirnya dibimbing oleh malaikat Jibril hitungannya sampai Sidratul Muntaha tadi. Masa kita karena bisi kelebihan apakah, misalnya keturunan kah, apakah tiba-tiba sampai kepada Allah tanpa guru? Maka karena itu ulun kayapa aja, siapakah biar muridnya, anak angkatnya jutaan, inya ini kadada bisi jejak rekam riwayat pendidikan mengaji dan baguru, dan gurunya mengakui pulang, gurunya tahu mengakui atau setidaknya gurunya ini menyambung, ya kah? Kayapa aja ulun kada, sekalipun 10 juta murid sidin. Kalau orang ini kadada riwayat mengaji. Tapi kan guru bisa aja kalau ilmu laduni. Ilmu laduni itu Ini perlu, ini pembahasan malam ini sebetulnya. Ya, walaupun risikonya ulun disariki urang, tapi kada apa-apa. Ya kah? Man amila bima alim warrathahullah ilma ma lam ya'lam. Itu dulu tentang hadis ilmu laduni. Apa itu ilmu laduni? Siapa nang maamalakan ilmu nang inya tuntut, inya kaji, mangaji kaya urang baduduk, bakitab, baapa, maamalakan ilmunya, baru warrathahullah ilma ma lam ya'lam, baru akan diberi berkah daripada inya maamalakan ilmu nang zahir, nang lewat mangaji, akan dibukakan Allah Ta'ala ilmu laduni. Ilmu laduni itu pun ada ciri-cirinya, kada mungkin meleset daripada syariat tu, kada mungkin. Ada ciri-cirinya. Intinya ilmu laduni itu kada nang gawian malalain, tiba-tiba jadi wali kutub, membuka majelis atau membuka praktik, lalu tiba-tiba, ya tadi, ya jar Guru Sekumpul mengisahkan masalah ini, itu ngarannya sasat di hutan, bingung siapa nang diumpati, melihat ada kucing, pinanya kucing ni tahu jalan keluar, tairingi kucing ke mana aja, kanan ke kiri, mairingi kucing. Jadi jar kucing di dalam hati, unda aja sasat, jar kucing. Itu kisah masyhur Guru Sekumpul sudah. Ya kah? Jadi jar sidin memang mesti, makanya kanapa Rasulullah itu dan sahabat sebelum amal ibadah itu nomor satu, bahkan sampai mati, ilmu nang didahuluakan supaya kada sasat. 13 tahun, 12 tahun di kota Makkah, balum turun lagi ayat sumbahyang lima waktu, kecuali sudah tahun terakhir di kota Makkah. Hanyar Isra, hanyar wajib. Sebelum itu ulama khilaf, ada madahkan dua rakaat sehari wajib, ada madahkan empat rakaat, ada madahkan, ya kah? Jadi artinya apa? Tuhan madahkan bahwa, nah, bahwa, ya kah, bahwa yang penting tu urusan dalam dahulu, mengenal Allah. Jadi sahabat itu dididik, dibimbing oleh Rasulullah itu lewat makrifat dahulu, keyakinan, keimanan. Kena sudah 12 tahun turun ayat, sudah mantap isi hati, sudah tahu di arti jangan beperang, jaka tidak Umar bin Khattab sudah membawai kita bekelahian aja sudah, perang aja buhan Abu Jahal, Abu Lahab ini kada beranai-ranai jua, kaya didiamakan ini dilawan salah, kada diam, baik melawan mati-mati kita, bujur ya lah, tapi jar Rasulullah kada ada perintah. Jadi mun urang batakun, kenapa 12 tahun Allah Ta'ala membiarkan Nabi Muhammad disiksa, dihina, kadanya Allah Ta'ala membiarkan, di situ ada ilmu. Padahal Allah Ta'ala apa sulitnya memberi tungkat Nabi Musa nang terbaik daripada tungkat Nabi Musa. Bariakan lawan Nabi Muhammad, tenggelamakan umpamanya, gempaakan apa, apa ngalihnya. Karena di situ ada ilmu tadi. Ini kena membahas masalah karamat-karamat, mimpi-mimpi nang kada masuk di akal ini, nang selalu dijadikan sponsor sistem pemasaran majelis. Ini supaya jadi, supaya mencerahkan, membujurakan pemikiran orang bahwa khawariqul adat itu bukan kadada, ajma'atil ummah, ujar sidin. Ajma'at kalimatul ulama ussalihin, ijma' ulama berataan bahwa khawariqul adat itu berjalan di atas banyu macam-macam, beterabang macam-macam, apa jar? La qimata lahu, kadada nilainya sama sekali dan bukan tanda sama sekali bahwa orang itu mulia di sisi Allah selama orang itu kada mempunyai ukuran barometernya apa? Istiqamah di atas ketakwaan, wal indibat bi awamirillah, dan orang itu bujur-bujur mengerti hukum Allah dan menjaga, memperhatikan syariat, konstitusi agama, zahir dan batin, istiqamah di jalan itu. Zahirnya ibadah, batinnya ubudiyah nang mutlak, itu nang kawa dijadikan tanda orang itu mulia di sisi Allah. Itu tanda bahwa orang ini perjalanan suluknya bujur, ini tanda kawa inya ini pulang membawa orang lain. Mun hanya modal kisah khawariqul adat lah, bisa tarabang lah, bisa napa lah, mambari banyu kabul lah, bisa mambari apakah, kesaktian apakah, ya kah? Baik aku manjadiakan Deddy Corbuzier jadi guruku. Bah, baik tukang sulap, baik tukang sihir, dukun haja aku sakti lagi pada tuan guru mun nang itu dijadikan guru. Ya kah? Nah, jadi andai kata itu menjadi ukuran, mestinya Rasulullah diberi Tuhan kesaktian sama kaya Nabi Musa, Nabi Sulaiman. Apakah hebat apa kesaksian zahirnya? Ya kah? Nabi Musa tiap zaman beda-beda ujiannya, lalu beda-beda pulang Tuhan. Nabi Muhammad kadada nang kisah mukjizat Nabi Muhammad apa? Ilmu, yaitu apa? Quran. Itu mukjizat. Bujur ai terbelah bulan, bujur ai ini, ini, ini. Tapi adakah nang mukjizat nang nampak banar, nang kaya misalnya menghidupkan orang mati, mukjizat apa nang ini? Kadada am. Itu pulang hebatnya Nabi Muhammad. Tapi umat sidin paling banyak, paling utuh sampai hari kiamat. Jadi intinya kembali ke tidak bahwa senjata atau perang, perisai atau penjaga kita yang ianya itu justru supaya kita di perjalanan suluk itu bujur, itu adalah ilmu hakikatnya nang nomor satu dahulu. Maka jangan mencari ilmu dari orang nang kada punya ilmu, sekalipun punya keturunan semulia apapun atau punya kesaktian seperti apapun, habib kah sekalipun, anak wali kutub kah sekalipun. Ulun kada menjadiakan guru. Mencintai itu anjuran, mencintai keturunan orang saleh, apalagi perguruan, apalagi habaib. Itu ulun mewajibakan malah hitungannya mun kawa. Tapi menjadikan guru padahal sidin kadada ilmu, ya kah? Itu sama kaya kita memintai zakat harta padahal inya kada bisi harta. Zalim kada kita lawan inya? Zalim. Orang kada bisi duit disuruh kaluar duit. Orang kada bisi ilmu dipaksa dibari, diminta ilmu, ya kah? Soal sidin katuju kada katuju, dianggap beilmu itu urusan. Tapi mencintai orang saleh atau keturunan orang saleh kadada kaitannya lawan menjadikan guru. Ya kah? Kadada hubungan. Cintai, cintai. Pian cinta lawan anak, lawan bini, pian jadikan guru lah. Oh, kenapa dikaitakan, ya kah? Sidin alim, paguruan ulun barataan di Hadramaut tu dari 10 peribahasa sembilan habaib. Al-Aidrus, Al-Habsyi, Segaf. Ya kah? Di Martapura istilahnya, ya, istilahnya dari Martapura waktu itu di Sekumpul haja ulun nang bujur-bujur ini selain Darussalam, Sekumpul hitungannya. Di Makkah bukan habaib. Cuman intinya dari macam-macam negara pernah, dari habaib pun di Hadramaut itu habaib barataan. Alim barataan. Ya kah? Nah, tapi jadi maksud ulun, nah, ini anu, istilahnya pengabulan doa masalah banyu. Mintai aja situ jaru, sederum jaru ambil. Tapi menjadikan mengiau guru gini itu pengkhianatan. Apa? Ya sudah, saya kiau haji siapakah? Abah siapakah? Guru diberi gelar itu pengkhianatan, pelecehan atas orang hafal Quran, keluar dari penjara hafal Quran, hafal Quran, hafiz, hafiz, kenapa dijadikan gelar tuan guru, ustadz, kiai, lalu membunguli orang misalnya ini, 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 ini. Kada tahu rekam jejaknya apa-apa, akhirnya ini nang terjadi, orang bedauran pulang, penyelewengan atas nama agama. Ya kah? Oh, ini munsyid, ini suara bagus ya, jadikan munsyid. Kenapa dijadikan guru? Kan lucu, ya kah? Oh, ini tiba-tiba bertaubat pina khawariqul adat. Bakawan lawan sidin, betakun kaya apa caranya sidin jadi sampai ahli ibadat, kaya apa sidin jadi bertaubat, berbagi pengalaman. Bagus. Kalau ilmu, hadang dulu. Bahkan lah, bahkan ulun waktu di Sekumpul gin, Sebesar apapun, setinggi apapun ulama dalam dasar bujur, ulama diakui dunia, datang ke Sekumpul. Ulun kada terpikir kalau bisa bersalaman, kada terpikir bersalaman lawan urang nang datang nih dulu. Biar kaya apa aja alimnya keturunannya. Karena guru ulun, guru Sekumpul, ulun tahunya sidin. Sidin ibaratnya nang membukaakan jalan futuh, mengenalakan Allah Ta'ala, mengenalakan agama, dan bagi aku tuh sudah lebih dari cukup, malah kurang masih. Baapa aku harus menghormati, mencium, minta jua ilmu, nasihat dari yang lain, itu hal nang terpuji. Tapi ada nang harus dijadikan kiblat, nang artinya lamun ini zahirnya berbenturan, aku umpati sidin dahulu, masih di perjalanan nih, ya kah? Kada perlu nang ini menyuruh bakhaluat, ini menyuruh bedagang, yang mana pian umpati? Lamun guru nang mamasalah ke tasawuf atau di akhlak atau di tasawuf lah, ini kada kawa dua ikung. Kalau ilmu syariat apa aja, fikih kah apakah, itu handak beratus-ratus, makin banyak makin bagus. Tapi kalau urusan tasawuf tadi, pian nang bingung sorangan, seikung menyuruh pian, anu, ikam ni kelihatannya hubbud dunia banar. Kalau sudah ikam bedagang mencari dunia, ikam anu jar istirahat dulu, membuangi hati dulu, ikam beribadah aja di masjid. Seikung menyuruh, ikam ada bisi anak bini, kasihan siapa memberi makani, tinggal ikam berusaha aja. Jadi kayapa aku membagi dua, guru, awak, kawakah, adakah amalannya sekira aku nih jadi banyak, ada dua lagi, mun kawa tiga empat, anu, membagi awak. Nah, jadi kalau tujuannya memang Allah Ta'ala, itu ketahuan di perjalanan. Tapi lamun urang nih, aku mengaji wadah sini nih kada jadi duit, anu, usahaku pina besakit, coba-coba pang mengaji lawan ini, anu, pina nyaman kada, benyaman lah sedikit, ayo umpat ini dulu, kena sementara mun ada yang lain diganti pulang, am, itu ngarannya ganti-ganti rasa. Ya kah? Nah, jadi intinya yang jar hikmah tadi apa? Illa wana. Jadi setiap kali pian ketika di dalam perjalanan melihat entah urusan keduniaan menjadi mudah, terbuka pulang, rami pulang orang ini, hati-hati. Dahulu pian betaubat karena habis duit, umpama. Lalu tiba-tiba benyaman sudah, lalu rasa kada perlu lagi, sudah cukup rasa sampai. Iya, tu dah tadi. Innama nahnu fitnatun fala takfur. Jadi ini mengambil dari ayat Quran. Maka ia akan dipanggil oleh hakikat dari suara-suara hakikat memberitahu kita itu hanya fitnah, fala takfur, jangan kamu kafir, jangan kamu kufur, artinya jangan kamu tertipu. Ikam jangan merasa taqif, artinya ikam jangan merasa sudah cukup dan cukup maka harus berhenti di sini sudah. Itu sudah hal biasa di dalam perjalanan orang suluk kepada Allah. Ujiannya banyak. Makanya jadi orang ahli maksiat ujiannya banyak. Jadi orang nang beribadat ujiannya banyak. Jadi orang nang berilmu dan suluk berjalan jadi apa, ujiannya banyak, lebih banyak lagi. Jadi guru yang membimbing orang ujiannya banyak lagi. Nah, maka itu tadi membahas orang nang masih suluk atau inya masih dibimbing oleh seorang guru. Ingatakan tadi lah ujiannya nang maksudnya tabarrajat zawahirul mukawwanat, dari mukawwinat atau mukawwanat. Ketika alam semesta ini menghias diri dengan memudahkan terbuka urusan duniawi, satu, atau kedua tadi apa? Melihat hal-hal yang aneh. Ya kah? Apa aja nang pian japai misalnya jadi amas umpama. Apa aja nang pian pina apa handak ada nang tegeritik apa di hati, tiba-tiba dasar ada orang maantari. Ini tiba-tiba ada yang maantari durian, tiba-tiba ada yang, ya kah? Itu termasuk daripada innama nahnu fitnah fala takfur. Itu fitnah. Orang nang paham, orang nang ada bisi bimbingan karena bisi ilmu dan ada bisi guru, istilahnya walaupun guru meninggal, inya kada harapan terpengaruh. Nah, jadi inya kada harapan terpengaruh dengan ibadahnya. Nah, makanya kita mulai hikmah nang pertama, menjelaskan atau hikmah pertama membahas masalah bahwa amal saleh itu kada mamasukakan surga, cuman hanya sebab Tuhan mamasukakan seseorang surga. Yang sebenarnya mamasukakan surga adalah rahmat Tuhan. Adapun ibadah itu hanya berian dari Allah, taufik dari Allah, itu perjalanan sebab musabab dari Allah, itu kada jadi patokan, itu nang mamasukakan macam-macam. Kenapa membahas itu? Karena itulah bekal pertama atau istilahnya apa ya, jar urang jimat atau istilahnya pegangan yang harus dibawa di dalam suluk. Karena orang nang kada maisii bagian batinnya dengan nang pertama tadi, inya akan selalu merasa bahwa ibadahnya itu sudah usaha inya, hasil gawian kerja keras inya, maka akhirnya inya merasa diri sudah banyak berbuat. Nah, sedangkan nih, Pak, perkataan Abul Hasan Syadzili ini penting. Syuhud apa, kathirul amal, banyak banar baamal saleh, ma'a syuhudit taqsir, tapi inya merasa dirinya ibadahnya masih sedikit, tapi itu masih merasa ibadahnya aja. Padahal ibadahnya banyak, banyak banar amal salehnya banyak, puasanya, zikir, baca Quran, wiridnya banyak, salawatnya banyak, banyak. Tapi inya tawadhu, tawadhu nih, inya merasa bahwa ibadahnya sedikit, tapi inya masih merasa bahwa ibadah itu ibadah inya, kada terlalu taufik dari Tuhan, ya kah? Jar Abul Hasan Asy-Syadzili, kalah itu, itu masih kalah lawan qalilul amal, amal salehnya sedikit, ma'a syuhudil minnah, tapi inya merasa melihat, menyaksiakan af'al Allah, taufik Allah, berian Allah Ta'ala berataan. Ibadahnya nang sedikit itu mulai awal sampai akhir inya menggawi ibadah, inya merasa ibadahnya itu apa, berian dari, jadi inya kada tahu sedikit banyak, kada merasa wala banyak wala sedikit, tapi inya merasa itu sedikitkah banyakkah itu berian dari Allah, itu lebih afdal dari nang pertama tadi. Kita ini sudah ibadah sedikit, rasa iya pulang sudah diri sorong ha pulang. Jadi apa tadi? Maulangi lah. Qalilul amal, jar Abul Hasan Asy-Syadzili ini. Amal sedikit, ibadah sedikit, ilmu sedikit. Tapi inya melihat di hati, bujur-bujur melihat, kadanya sakadar perasaan haja, dasar bujur-bujur dari dalam hati itu merasa kada terpengaruh, kada terujub, kada sombong, kada takabur sama sekali, kada merasa bangga dengan ibadah itu karena inya melihat itu minnah, itu berian Allah, ibadahnya itu, amal salehnya itu berian Allah. Jadi kada, tanda-tandanya orang kaya itu, ya inya kadada merasa ujub tadi, kada merasa, itu tanda-tandanya inya kada terpengaruh dengan ilmu inya, ibadahnya itu kada merubah inya. Nah, sedikit padahal amalnya, lebih afdal dari orang nang ibadahnya banyak banar, itu pun inya merasa taksir, inya merasa bahwa inya ini masih sedikit beribadah, tapi inya masih merasa di diri, ya kah? Walaupun itu nang kedua tadi nang kalah afdalnya, nang kada lebih bagus tadi, nang kedua tadi masih pangkat nang mulia, pangkat nang tinggi. Bah, inya beramal saleh, beribadah banyak, tawadhu pulang hati, merasa sedikit masih ibadahku, itu sudah hebat. Nyata masih kalah lawan nang syuhudil minnah tadi, nang inya bujur-bujur ubudiyahnya sudah di tingkat tinggi, yaitu merasa itu af'al Allah, perbuatan Allah, berian Allah. Jadi tambahlah, maginnya nang di bawah-bawah banar, ibadahnya baru sedikit, kada seberapa lawan nang orang tuha, tapi inya merasa sudah bahwa inya itu paham kalu, pina anu, mudah banar urusan, apa aja tegeritik jadi, ham kalu, kalu ibadahku nih pang ngalih banar, Allah Ta'ala himung banar melihat ibadahku nih sudah, ya, ham kalu, lalu merasa Tuhan bahajat lawan ibadahnya, lalu merasa maremehakan orang-orang nang alim pada inya, apa ya kah? Nah, karena apa? Karena tadi inya masih. Nah, makanya ulun membahas hikmah Athaillah ini kada handak maungkit masalah rincian-rincian perjalanan makam. Misalnya kena ada apa, makam apa, muraqabah, musyahadah, atau kena fana, fana bil sifat, fana bil af'al, bis sifat, bil zat, macam-macam, kena fanaul fana, macam-macam. Intinya itu ada ratusan, mungkin ribuan rinci perjalanan ini. Cuma setiap pangkat dari berapa ratus ini, mungkin setiap pangkat, setiap makam ini pasti ada ujiannya. Selalu ujiannya ada terus. Intinya setiap kali inya menempuh satu ini dipadahi oleh teguran suara tadi, "Innama nahnu fitnah fala takfur." Kita itu fitnah, ikam jangan berhenti. Jangan ikam sudah merasa asyik dengan ibadah ini. Nah, tapi kita, untuk kita ini, yang penting kita tahu supaya apa? Supaya kita ini tahu diri bahwa kita ini masih jauh. Jangan karena hanyar sudah merasa dapat hidayah, taubat, apa-apa, lalu sudah wani membuka majelis, membuka praktek, anu, tiup banyu 1 liter seini, 50 kilo seini, misalnya sederum kaya ini. Ada paket promo, ada jua, misalnya kalau datang sebulan berapa kali ada paket promo. Ya, macam-macam aja. Inya jadi duit pang. Jadi duit banar, napa ngalihnya? Kawa mengkredit. Nah, jadi kita handak tahu ulun apa tandanya bahwa ulun ini di jalan nang bujur. Asal tahu di jalan nang bujur, walaupun masih jauh, tapi yang penting handak tahu kita di jalan nang bujur kah, kada kah, dan handak tahu urang lain pulang nang kita jadikan kawan guru ni di jalan nang bujur kada. Ini jar sidin, jar ulama barataan, wal mizanu syar'i, ukuran barometernya bahwa ini bujur, kawa dijadikan panutan atau bahwa jalan kita bujur, annal karamatal haqiqiyah, karamah yang sebenarnya, kemuliaan nang Allah Ta'ala pandang sebagai kemuliaan di ilmu, apa, di penghuni langit itu dianggap mulia. Di mata Tuhan ni urang mulia. Allati takunu dalilan ala salahi sahibiha, nang menjadi bukti bahwa orang ini saleh dan lurus dan bertakwa, dan kewaliannya, tanda bahwa orang wilayati kewaliannya, hiyal istiqamah ala syariatillah wal indibat bi awamirillah. Ya, halaman 256. Istiqamah atas syariat Allah. Indibat, artinya indibat kada labil, umbah anu kanan, umbah anu kiri, umbah anu ini, ya kah? Indibat artinya inya itu semua gerakan zahir ininya kada lepas daripada dalil dari syariat. Apa aja sekalipun inya umbah anu kupiah, umbah anu kada, umbah anu bawudu, umbah anu kelihatannya kada bawudu, umbah umpama nih, umbah, ya kah, bapakaian kaya apa, semua tingkah lakunya sekalipun berubah hal ihwal, kadang bapander, kadang badiam, kadang tatawa, kadang menangis, kadang mendam, kadang apa, semuanya itu ada di bawah perintah Allah yang mengarah kepada tujuan, bertujuan kepada memperbaiki islah setiap zahir dan batin. Jadi orang ini zahirnya tadi sesuai syariat Allah, batin hakikatnya adalah ubudiyah, kehambaan kepada Allah. Ini nang dimaksud jar sidin, alladzina, ala inna auliya Allahi la khaufun alaihim. Alladzina amanu wa kanu yattaqun. Itu pang sudah. Al istiqamah khairun min alfi karamah, ya kah? Itu pang sudah. Maka ijma ulama tadi ala annahu la qimata, bahwa kadada nilainya sama sekali, lihali, bagi keadaan orang nang beterabang, berjalan di atas banyu, atau menampakkan yang khawariqul adat, nang menyalahi uruf adat kebiasaan, selama inya lam yatamatta, selama inya kada mempunyai ilmu nang cukup dan istiqamah atas perintah Allah dan syariatnya, zahiran wa batinan. Kenapa? Lianna syayatin, karena syaitan dan jin itu ada satu golongan atau ada berapa syaitan jin nang gawiannya, profesinya, inya kan berbagi jurusan syaitan nih. Ada jurusan teknik, ada jurusan syaitannya, ada jua jurusan syaitan nih nang gawiannya itu katuju menampakkan diri dengan penampakan urang saleh. Kena mengaku aku Syekh Abdul Qadir Jailani, aku Datu Kalampayan jar, aku Rasulullah. Ya nang datang ke wadah guru, guru, ulun malam tadi temimpi orangnya hidung mancung, Muha kaya Arab, pinanya Rasulullah apang pinanya, ya kah? Muha Arab baselendang, baapa pinanya. Ya. Atau anu, ya kah? Ini sidin mengaku Syekh Abdul Qadir Jailani. Ya kah? Ini, ini. Ya tadi mun Guru Samad kuliah didatangi nang kaya itu tarus, disahuti sini, itu dalil, itu tandanya takwil mimpinya, berarti ikam ni kebanyakan guring. Nah, jadi kalau memang dasar bujur pang, nah ini pulang. Jadi dibahas sidin jua ini nih di kitab ini bahwa urang dasar bujur tamimpi Nabi Muhammad. Ini urang dasar tamimpi, ya kah? Jadi jarnya kalau kita bingung, oh, kan jar kita tadi ukuran barometernya adalah istiqamah di atas syariat Allah, di atas ilmu yang bujur, syariatnya bujur, tariqah hakikahnya bujur. Walaupun kita kada bisa membedakan ini syariat kah sesuai ya kah. Nah, maka di situ kita perlu melihat. Nah, ini pang pulang ngalihnya nih lah. Kita mestinya, ya, Guru Sekumpul rancak menjelasakan kalau handak pindah guru, mestinya kita minta testimoni. Ya, bahasa kita wahini testimoni, Guru Sekumpul kada menggunakan bahasa testi. Ada guru kita nang guru TPA madah, itu perumpamaan aja lah, guru TPA kita madahkan, nah, di situ guru pesantren ikam. Guru pesantren ikam madahkan, nah, ikam mangaji wadahku habis sudah, pindah, ya kah? Ya, kaya ibaratnya kan Guru Sekumpul kaya itu, ya kah, Guru Samad Mulia, Guru Bangil, Sayyid Amin Qutbi, sampai nang Berau, yang di Berau, lalu yang apa, Junaid, sampai nang Datu Kalampayan, sampai nang mulai alam ajsad, alam arwah, dan seterusnya. Intinya sampai ke Rasulullah itu kan orang, intinya kita melihat nang zahir-zahir aja. Nah, jadi sama halnya pian handak ke rumah sakit, ke spesialis gigi. Biasanya, ya kah, kalau spesialis gigi nang sudah pengalaman nang di tingkat, umpama di tingkat 10 atau SMA misalnya, lawan nang di tingkat SMP, kaya apa membedakan? Nah, tingkat SMP ini pulang, kita sampai ke tingkat SMP, SMP ini madahkan tuh, nah, nang di itu bagus. Jadi sesama nang seprofesi mengakui orang itu alim, nah, itu kawa kita pindah andai kata disuruh pindah, andai kata, atau andai kata kita, mun ada, kita ada bisi guru, guru nang memindahakan, ikam mengaji situ aja, ikam mengaji. Nah, itu bujur lurus. Andai kata kada ada guru nang madahkan, maka tinggal milih ke situ, pilih nang paling aman. Kita handak tulak umrah habis 20 juta, pasti pian batakun-takun, banyak ai urang membuka travel, kada tahu apa travel anu tipu-tipu kah apa, kada tahu, tapi pasti pian kada sembarangan masuk, pasti batakun yang mana nang sudah diakui urang, dipuji urang, disertifikasi urang, sudah ada bisi izin umrah haji macam-macam, iya kah? Nah, jadi untuk itu barang cari nang aman-aman dahulu. Ulun haja waktu hati tabuka itu gin berusaha minta izin sebelum berangkat ke Hadramaut tuh. Sebelum Guru Sekumpul nang memuji si A, muji B, ini hanyar ulun tapikir andai kata kena suatu saat, ya kah? Ya, soal kisahnya kaya apa jadi pindah itu atau minta izin kaya apa, itu urusan. Intinya, perjalanan pindah guru mangguru itu sudah ada. Nah, setidaknya nih orang ini sudah, ya tadi, satu profesi mengakui. Tapi kalau sidin melihat majelis banyak atau jamaahnya banyak yang hadir nih orang kada paham jua. Di mana testinya, siapa guru nang mengakui bahwa sidin itu ini? Jadi kalau kita melihat yang hadir banyak, ya Rasulullah sudah madahakan, apa, "Innallaha la yaqbidul ilma intiza'an." Allah kada mencabut ilmu di akhir zaman kaya mencabut nyawa dari jasad, tapi Allah mencabut ilmu dari muka bumi ini dengan mencabut nyawa ulama. Sehingga ketika sudah nyaris tidak ada ulama, manusia, masyarakat awam nang kada mengerti ini, ittakhadhan nasu ru'asa juhalan, menjadikan orang nang jahil sebagai pemuka agama. Fasu'ilu, sehingga mereka ditanya-tanya, mereka fa'aftau bighairi ilmin, menjawab sakahandak, asbun, asal bunyi. Fadallu wa adallu, mereka sesat dan menyesatkan orang lain. Itu kada takajut, jadi itu karena itu penampakan dari sabda hadis Rasulullah. Sudah kada takajut melihat orang banyak, wah, artis gin banyak anu followersnya. yang penggemarnya masyarakat biasa aja. Jadi urusan dunia aja kita rancak bahati-hati banar supaya jangan habis duit. Ini bujur kada, ini kawa dipercaya kada, travel ini kawa dipercaya kada, ini dokter ini bujur kada, ini bujur dokter gigi kah atau dokter anu ini tukang gigi kah atau tukang bengkel motor kah? Kenapa orang kada tasalah rancak masuk ke tukang gigi atau spesialis gigi atau spesialis bedah? Karena masing-masing ada palangnya sudah, ada papannya, ada pemberitahuannya, ini gelarnya, ini ada sertifikasi. Nang kada ada sertifikasi ini jadi guru agama. Akhirnya siapakah kawa aja jadi tukang becak kah, tukang ipil kah, siapakah kawa aja jadi guru agama, kadada palangnya. Handak palang daripada sombong ya nak. Masa bepadah aku ni ahli kitab anu Ihya Ulumuddin misalnya, aku ahli Hikam Athaillah misalnya. Kalau misalnya menulis ini kada mungkin, kada sombong jua ya. Makanya siapa itu, Kiai Gus Baha kah menyambat artinya harus wahini itu, tapi banyak kada wani jua. Nah, jadi urusan dunia aja kita begitu bahati-hati banar, apalagi urusan akhirat pastinya. Akhirnya, tapi ya itu pang tadi, zaharal haq wa zahaqal batil itu kada lawas jua, kena orang tahu aja sorangan. Pernahlah pian. Nah, ini penting. Makanya as-salawat syaikhu man la syaikha lah. Banyaki pian baca salawat. Mun kada kawa 100 sehari, 1000 kada apa-apa jua. Salawat itu syaikh, guru bagi orang nang kada bisi guru. Maksudnya salawat itu kena manunjukakan siapa guru pian. Baca ja salawat, apalagi di dalam hati ada niat bonus. Niat bonus pian ya mudahan diberi petunjuk. Ada ja kena petunjuknya siapakah, siapakah itu menjadi guru. Oh, itu tanda guru. Karena ini urusan akhirat masalahnya. Akhirnya orang ini banyak trauma macam-macam. Jadi kada bingung jua siapa nang disalahakan. Jamaahnya kah nang kada balalihat, kada bahati-hati, kada bausaha, kada baikhtiar, kada baistikharah, atau kada batakun, lalu sampai akhirnya inya trauma, tasalah ini, atau gurunya kah nang membunguli, kada tahu jua. Nah, jadi jar sidin ketika kita bingung, ini orang ini ahli istiqamah, ahli syariat kah kada? Maka lihat, nah ini pulang dibari sidin Imam Buti ini tanda. Kita kada tahu sidin ini kan, kita lain ahli syariat, kita ini orang awam. Lalu kada tahu sidin guru ini kawa kada, ahli syariat kah, ahli istiqamah di atas syariat kah, orang nang beilmu luas dan cukup kah untuk membimbing kah, Pak? Lihati jar sidin. Fa in ra'aitahu harisan, kalau inya katuju maisii, ini minta maaf lah, ini kitab ulun handak sarik, sarik lawan nang ampun kitab. Kalau pian melihat orangnya katuju memunculkan tentang kelebihan-kelebihan khawariqul adat, tentang keramah-keramah nang berjalan di atas ini, nang sakti-sakti, selalu isi pengajiannya pun ketika mengisahkan tentang guru siapakah, guru Sekumpul kah, maka siapa, isinya tentang khawariqul adat, keramah ini, keramah ini, berjalan ini, ini, ini. Pengajiannya tuh kosong dari ilmu, isinya cuman itu. Sesekali pulang inya mengisahkan tentang dirinya, aku suah temimpi ini, temimpi itu, temimpi ini. Sekalipun bepadah temimpi Rasulullah, sekalipun bujur temimpi Rasulullah jar sidin. Ya kah? Jadi jar sidin, kalau pian melihat orang kaitu, fa'lam annahu maftunun binafsih, ketahuilah bahwa orang itu inya aja tertipu kucing, inya tersesat dan diiringi orang tersesat jua. Tapi fa in ra'aitahu harisan ala alla yunawwiha wa la ya'bah. Tapi kalau pian melihat orang itu, inya kada tapi mempedulikan hal-hal nang khawariqul adat. Inya kada tapi memantingakan, kada menonjolakan sisi itu. Jauh, andai kata jua terkisah tentang dirinya itu karena tentang yang ada ilmunya. Guru Sekumpul kadang mengisahkan, misalnya aku dipesani Datu Kelampayan menyampaikan amanah, ayo dipesan sini, bisa pengajian. Nah, ya, kadang secara kada halus ada, intinya karena ada faedah maslahat orang banyak hanyar sidin. Tapi untuk mengisi pengajian tiap ini, ini, ini kada pernah. Selalu syariat Allah, bahkan sidin ini termasuk wara, wara banar, zuhud, berat banar. Ya, kayak ibarat pian bajual beli aja kada baakad, sidin mengambil pendapat kada sah. Bajual beli kada baakad. Saking, nah, ini orang contoh orang nang bujur, nang menjaga konstitusi syariat nih, menjaga apa, hak, menjaga amanah, kada mau bakhianat lawan ilmu. Segitunya artinya bahati-hati. Nah, jadi Jar Imam Buti nih, handak tahu tanda-tandanya, tanda-tandanya lihati di situ. Orang nang bujur-bujur alim dan amil dan kawa pulang membawa orang banyak, memberi petunjuk orang banyak, soal sidin wali kada wali, yang penting sidin kada menyesatakan. Apa tandanya? Orang itu kada tapi memperhatikan, kada tapi mempedulikan urusan nang bajalan di atas banyu. Masalahnya kalah jua lawan iwak. Taharap iwak jua bajalan anu. Bahkan inya selalu memberitahu lawan manusia bahwa kadada ahamiyah, kada penting. Namun yang penting itu adalah mengikuti jejak Rasulullah, syariat Rasulullah, syariat Allah Ta'ala, dan jar sidin sesuai hadis Nabi. Ini berataan pendirian sidin dari hadis Nabi, ya kah, bahwa akan ada, walaupun ulama makin berkurang, tapi akan terus ada sampai akhir zaman segelintir orang yang mereka itu kada peduli diapai urang kah, yang penting inya menampakkan kebenaran, wa apa, wa yarudda apa ta'wilal mubtilin, meluruskan kesesatan-kesesatan di mata masyarakat dan membela agama dari tangan-tangan orang-orang usil dan orang-orang nang hendak merusak, ya kah? Akan terus ada nang kaya ini, ya kah? Nah, jadi intinya itu tinggal melihat kemudian istiqamahnya di atas syariat Allah Ta'ala. Nah, selebihnya apa aja nang menurut kita kada sesuai syariat atau apa, takunakan. Siapa tahu zahirnya menyalahi syariat, hakikatnya sidin ada pendapat lain. Nah, itu zahirnya kita tinggal baik sangka. Tapi yang menjadi ukuran barometer ini lihat seberapa istiqamah, seberapa kuat kokoh di dalam syariatnya. Sedangkan nang kita saksikan wahini banyak yang membaca kitab aja tasalah-salah, jadi khatib salah-salah. Kananakan ni nah, tiap kali ulun maungkit masalah khutbah Jumat atau jadi tetawaan buhannya. Kenapakah tetawaan? Inya tahu sorong, inya mendengar sorong bacaan orang wahini. Fatihahnya bilang memberi supan, baca qul sabbihismanya memberi muar. Artinya bangat lagi pada Fatihahnya, khutbahnya kira membaca mukaddimahnya kada paham. Artinya jauh nang inya pulang mengerti syariat. Ini realitas ini sudah artinya mengkhawatirakan. Bujur-bujur ini mengkhawatirakan. Maka lalu pang jar sidin, andai kata pang kita melihat bahwa orang ini nang kita lihat selalu membicarakan khawariqul adat, karamah, macam-macam tentang kesaktian ini, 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 orang ini bisa berpindah-pindah sembahyang Jumat di Masjid Haram, macam-macam. Hingga itu kalau isi pengajiannya, karena itu nang menjual, karena masyarakat katuju nang kakaitu. Masyarakat tuh katuju nang kisah-kisah dongeng-dongeng nang kada jelas sumber sanadnya, katuju, bujur kada? Katuju banar. Nah, itu nang payu, akhirnya itu aja nang diisi, kada tahu bujur kada. Ini aja nih nang mengisahkan tentang Guru Sekumpul macam-macam. Banyak banar fitnah, bahaya banar. Di internet, di mana ini aja ada ditangkap urang, napa siapakah? Ada pulang nang dulu sempat berapa kali padahal ditagur sudah di kisah itu, kisah itu adalah hoak. Kisah nang Habib Umar memuji Guru Sekumpul, sidin melihat langit lah macam-macam, akhirnya orang ini, ini, inilah makam Guru Sekumpul tinggi ini Habib Umar. Ditakuni di mana Habib Umar itu menyampaikan ini, anu itu pas sidin berceramah di Martapura jar, di asrama haji. Penerjemahnya siapa? Ustaz Mulkani, aku patuh lawan inya. Inya tahu lawan aku, aku tahu lawan inya. Salah satu murid Darul Mustafa lah yang sempat tetuha. Ditakuni orang, ya, mau klarifikasi sidin, sama sekali kada pernah apa, Habib Umar maungkai kisah keramat Guru Sekumpul tentang makam. Dan kita pun mendengar itu kan kada percaya sudah, karena kita tahu Habib Umar lain orang nang Habib Umar, Habib Jufri, ulama-ulama berataan nang kita. Habib Guru Sekumpul kada pernah katuju mengisahakan hal-hal nang keramah yang di luar zahir. Yang dilihat selalu nang zahir, syariat nang zahir, kada katuju nang bakisah itu. Tambahnya pulang diklarifikasi oleh nang penerjemah tadi, Guru Ahmad Mulkani tah nang di Banjar itu. Sidin aja bakisah berkali-kali sudah mengklarifikasi, masyarakat tetap aja tersebar kisah nang dongeng nang dusta itu atas nama Guru Sekumpul. Itu mauntungakan nama baik Guru Sekumpul lah, malah mempermalukan sidin, malah mau sidin aja gin benci nang kaya itu. Maulah fitnah akhirnya, ulah tangan orang-orang nang mangaku-ngaku tahu kisah nang kada jelas. Andai kata jua bujur, urang kada tapi katuju jua hal-hal nang kaya itu, apalagi dikit-dikit mimpi. Nah, lalu jar Imam Buti, andai kata pang urang nang kaya itu modelnya nang katuju kaya ini, kaya ini, melihat kita karamah. Ayuha, antah melihat dunianya bagus, jamaahnya banyak, atau kita melihat khariqah, dasar urangnya bisi karamat, berjalan di atas banyu, bisa manangguh, bisa kasyaf. Tapi urangnya jauh banar dari syariat, kada tapi mangarti ilmu syariat, kada mangarti tarikat, kada mangarti, kadada istilah istiqamah di dalam syariat nang bujur, kada jelas mangaji wadah siapa. Andai kata nih, urangnya kaya itu pulang yang isi pangajian dan di warung kopi kah barang aja, bakisah hal nang kaya itu sampai kelihatan menyalahi adat urang ini, diapai? Maka jar sidin, "Fa'lam annaha istidrajun wa fitnatun minallah." Ketahui bahwa itu istidraj dan lanjuran dari Allah untuk ujian kepada dirinya sendiri dan kepada jamaah yang mengikutinya. Karena samunyaan itu kawa diulah. Cuman masalahnya orang nang bujur, orang nang lurus kada mau nang kaya itu, kada mau nang menampakakan, kada mau nang bakisah. Nah, ini nang kita ni jua jadi terkecoh. Nang bujur-bujur kada katuju bakisah tentang dirinya, tentang ini. Nang ini umbar tarus. Dikit-dikit mimpi, dikit-dikit mimpi, dikit-dikit mimpi, dikit-dikit. Ditakuni masalah ini, ya, walhasil serba salah. Nah, ya kah? Yang jadi, yang gawiannya melawak, dikit-dikit kan bawa-bawa nama Guru Sekumpul, dikit-dikit masuk ulah syariat, wala menyambung, wala mengerti. Nah, akhirnya itu nang kita lihat, masyarakat ini dikit-dikit dibawai untuk acara-acara nang kada tapi penting, bekumpulan, duit habis. Makanya masyarakat ini jua katuju nang pina viral-viral, katuju jua nang pina rami, oh ini di TV, oh ini bujuran di hadapanku rami, ya kah? Akhirnya apa? Masyarakatnya sendiri nang mengeluh ketika ya pang pejabatnya gitu, penguasa anu nang bisi hartanya kaya itu, gurunya kaya itu jua. Kenapa gurunya pulang katuju nang kaya itu, kada fokus, yang fokus hanya untuk acara-acara, untuk nang burdah-burdahan, untuk maulid-maulidan itu aja. Ilmunya kadada lalu, memperhatikan perkembangan perjalanan akhirat urang kaya apa, mengenalkan nang jar di dalam hadis tah, yuhabbibuhum ilallah, membuat masyarakat cinta kepada Allah, beriman, meningkatkan iman kepada Allah, kada memperhatikan hal itu, yang diperhatikan yang penting acara rami. Kenapa jadi pulang sepalih kaya itu? Itu aja yang diperhatikan, selalu menunggu-nunggu momen acara-acara. Kenapa? Karena inya mengikuti. Pian melihatlah kenapa di TV, di internet, film-film nang kada layak ditonton kenanakan, tapi tetap buhannya menampilakan. Kenapa? Karena itu nang payu, karena itu nang diminati penonton, itu nang kawa jadi duit. Akhirnya istilahnya nang ditampilakan itu pang nang dituruti. Jadi artinya, padahal yang ampun TV gin, ampun studio kah apakah ngarannya, inya kan kada handak jua menampilakan, tapi karena memang itu nang dicari urang. Nah, jadi akhirnya lamun kada kaya itu, kada cair dananya. Mun kaya itu kada keluar dananya, akhirnya si guru ini nang kadada bisi prinsip, kadada bisi pendirian, padahal coba datang urang luar sekali panas-panas satumat, imbahnya sunyi. Kena datang pulang nang hanyar pina rami-rami viral datang, nang disampaiakan nang kada jelas. Wala maningkatakan iman seseorang, wala apa. Ya kah? Kena wasiat gitu-gitu yang kawa aja tah ditonton di internet, ada aja rekamannya ditonton, so disampaikan gitu, habis dana simbanyakan. Kada ada faedah, kada ada guna, wala keimanan seseorang datang masuk sana kaya anu kada pintar, keluar kada pintar jua. Coba realita. Jadi kada ada sama sekali anu bekas untuk akhirat masyarakat ini, kada ada sama sekali. Hanya untuk simbolis, formalitas acara-acara nang kada penting. Ayu ha, undang ha, serah datangakan kah, kada haram jua, tapi untuk nang sehari-hari, untuk bekal hari-hari masyarakat itu nang ini. Kena pas ada acara undang ha. Tapi intinya nang yang instan lawan nang jangka panjang. Nang jangka panjang nang dicari masyarakat itu, yang diperluakan masyarakat itu sebetulnya pengajian. Apa yang diisi? Ya, pengajian adalah yang fardu ain. Mengenal Allah Ta'ala itu fardu ain. Sumbahyang, masalah fikih sesudahnya fardu ain. Masalah ke akhlak atau ini fardu ain, supaya orang jangan menipu, supaya anu jar wahini jembatan itu hanyar seminggu diresmiakan, hancur jar, ambruk. Kenapa jadi ambruk? Anu, kenapa pemborongnya kada jujur? Anu, dananya kurang. Kenapa dipotong-potong? Mulai pusat ke provinsi, ke Pemda, terpotong-potong. Kenapa jadi dipotong-potong oleh pejabat? Inya perlu duit. Kenapa perlu duit? Gasan mencalon. Kenapa garang mun mencalon tuh perlu duit kah? Iya, perlu duit. Kenapa jadi buhan calon itu perlu duit? Karena masyarakatnya menerima. Jaka masyarakat ni kada menerima apa, berian-berian pemilu, berian-berian pemilihan umum, kada payu duit. Pasti masyarakat memilih nang bujur, mesti memilih nang lurus. Kada madahkan semunyaan pang lah, artinya ya payu tah intinya duit. Nah, jadi akhirnya apa, berimbas kepada nang jalanan nang seminggu sekali dibaiki rusak. Kena ini tempat rusak, lobak-lobak, kena jalan pun rusak. Ini ya kah? Kenapa? Iya tadi perlu modal handak mencalon periode kedua nih, atau handak naik tingkat nang anu kah pulang. Situ aja lagi. Artinya apa? Ainama takunu yuwalla alaikum. Nah, itu sudah balanya, musibahnya. Jar Rasulullah, kaya apa ikam, kaya itu pang pemimpin ikam. Ini kita bicara umum. Kada keluhan pian haja di masih mending, di luar sana bilang liwar jua. Nah, akhirnya tadi, maka urang nang tahu bujur ini Guru Sekumpul parak haul sidin, ya kan, nang tahu bujur bahwa Guru Sekumpul itu sidin hanya dibimbing oleh ilmu, semua perbuatan, perilaku, ketetapan, keputusan sidin itu melewati ilmu semua. Jadi apa yang sidin gawi itu sudah ada dah dasarnya, ada gurunya, ada bimbingannya. Kada kawa sidin didikte, dikontrol oleh masyarakat. Masyarakat maunya nang kaya ini, nang rami-rami, baramian, apa-apa, itu mau sidin kada. Itu tanda bahwa sidin itu ikhlas lillahi ta'ala. Apanya ikhlas lillahi ta'ala? Artinya, ikam kada katuju, bejauh, bejauh, kada apa-apa, kada usah turun, kada apa-apa jua. Sidin membimbing masyarakat sesuai guru-guru istikharah, ada guru nang dituruti sampai ke Rasulullah. Hal nang lebih penting diperhatikan daripada nang penting, apalagi nang kada penting sama sekali. Yang paling penting, yang paling jangka panjang, yang paling manfaat itu disampaiakan. Urang kada cucuk, urang nang katuju baramian, urang nang handak ini panas-panas satumat haja, nang instan-instan, kada cucuk, biar bejauh, kada apa-apa. Kanapa? Karena sidin kada bagantung lawan duit masyarakat. Karena sidin kada bagantung apa-apa. Ampih pangajian bubar kada masalah, itu urang. Tapi lamun urang takutan ditinggal, mun kada kaya itu kada rami majelis aku jar. Iya nang kaya ini, kaya ini kawa dijadikan guru lah sudah mun nang kaya ini. Mun inya tah takutan ditinggalakan jamaah, baik tinggalakan sakali. Ayo bujur nah. Jadi ini habisakan aja sakali supaya kada lagi sangkal Hikam Athaillah. Bah, isinya kaya itu, ngeri lagi nang di kitab. Ini guru banyak aja guru-guru nang tahu di, artinya kada mungkin tahu ulun manambahi atau mangurangi. Nah, jadi ini realita. Pemuka agama kita camuh, penguasa pejabat camuh, kada mau betakun lawan ahlinya, mestinya lawan ahli kesehatan, takunakan lawan ahli kesehatan, lawan ahli agama, takunakan urusan agama, takunakan lawan ahli agama. Akhirnya mau sinkron nih. Nah, maka jar Rasulullah, kalau dua golongan ini sudah rusak, masyarakat berataan rusak. Al ulama wal umara. Nah, ya, kalau rusak kedua ini, rusak yang lain. Kalau ini artinya mayoritasnya, walaupun kada samunya, samunyaan. Nah, jadi jar sidin, ya kah, jar sidin, Imam Buti itu abah sidin aulia besar, ahli karamat pun. Tapi sidin ketika maulah manaqib, Hadza Walidi ngaran kitabnya. Abah sidin ngarannya Syekh Mulla, aulia arif billah. Imam Muhammad Buti ini nang luar biasa, karangan sidin 60 70, semunyaan bidang jurusan ilmu ma'rifat, ilmu hakikat, macam-macam sidin nih. Ketika menulis manaqib kuitan sidin, Sidin bahati-hati baistikharah banar supaya kuitan sidin kada sarik, akhirnya sidin maulah sesuai nang disenangi sidin. Sidin kada senang urusan mana, anu, karamah-karamah atau apa, kada tuju, akhirnya sidin maulah manaqib hadza walidi, itu kadada isi macam-macam. Nah, lalu ditakuni urang, "Kanapa pian kada manambahi di kitab, anu, manaqib kuitan pian nang karamat-karamat?" Jar sidin, "Abahku kada katuju, aku kada handak maulah sidin sarik. Mun ikam handak maulah apa, ulah ha situ." Diulahkan urang, jadi sidin bingung jua, "Aku aja nang anak kada pernah tahu karamat kuitanku kaya ini." Intinya lalu sidin mamadahi lawan barataan urang nang kaya itu. Jar sidin, "Coba dipikirakan." Jar sidin, "Apa gunanya bagi aku, kepentingan akhiratku, apa gunanya kalau misalnya aku tahu tentang kisah manaqib Syekh Abdul Qadir Jailani, wali kutub, bahwa di antara manaqib sidin, misalnya karamat sidin, di antaranya sidin ketika makan ayam di tangah urang banyak, sidin tiba-tiba menyuruh nang ayam tadi nang sudah masak panas-panas siap dimakan, disuruhnya, 'Qumi biidznillah, hiduplah kamu dengan izin Allah,' tiba-tiba hidup. Ayam nang tadi sudah bapanggang, nang panas-panas dimakan, tiba-tiba jadi ayam babulik pulang hidup. Itu ma'ruf di manaqib, memang bujur karamatnya. Lalu jar Imam Buti, "Apa gunanya bagi aku tahu itu? Apa gunanya aku tahu bahwa sidin ini karamat, apa, karamat sidin kini, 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 apa gunanya? Bandingakan pulang," jar sidin, "ketika aku membaca, mencari tahu, menganalisa tentang perkataan-perkataan Imam Syekh Abdul Qadir Jailani, ilmu-ilmu yang sampaiakan sidin yang penuh dengan aroma-aroma keikhlasan dan kearifan kepada Allah Ta'ala, macam-macam, yang mendekatkan, yang melembutkan hatiku, yang mendekatkan aku kepada Allah, yang maulah aku tambah cinta kepada Allah, kalam-kalam Syekh Abdul Qadir Jailani." Ya kah? Adapun karamat sidin kadada gunanya jua bagi aku tahu. Nah, karamat-karamat Syekh Abdul Qadir Jailani atau karamat-karamat Guru Sekumpul, yang katuju karamat-karamat atau katuju mencari tahu dulu sidin ni Guru Sekumpul apa karamat sidin, itu urang-urang nang ragu-ragu lawan Guru Sekumpul. Orang nang yakin, hakul yakin lawan makam Guru Sekumpul kada perlu karamat, kada perlu khawariqul adat. Ya kah? Melihat keilmuannya, keistiqamahannya, keikhlasan sidin itu sudah luar biasa, di atas daripada semua karamat. Itu sudah, itu gin khawariqul adat. Pian kawa, andai kata nih, andai kata pian kawa 3 tahun, 4 tahun, biar seminggu sekali, apalagi kawa tiap malam umpama mengaji sing jauhan lima pal ke sini umpama, 5 tahun kada pernah putus. Itu khawariqul adat kada? Itu khawariqul adat jua, menyalahi adat kebiasaan, padahal kebiasaan pian koler umpama, ya kah? Jadi itu sudah arti, pian sumbahyang duha, sumbahyang apa, witir apa, sumbahyang sunnah, istiqamah sampai bertahun-tahun. Ya kah, sumbahyang lima waktu kah pian istiqamah, itu tanda-tanda kemuliaan dari Allah Ta'ala untuk pian. Kada usah nang harus pian tarabang, kalau pina sangkut di pesawat banar ai. Maka, فإذا تبين هذا, maka jika nampak ini, semestinya setiap seorang guru kah, apalagi seorang salik, apalagi seorang salik awam kaya kita nih, ألا يفرح بالخوارق, jangan inya bergembira dengan hal-hal yang menyalahi adat. Karena itu samunyaan sesuai firman Tuhan, إنما نحن فتنة, itu samunyaan tu fitnah, فلا تكفر, jangan kamu kufur. Apa artinya kufur? Kalau kita berhenti karena hanya, oh, ada dunia baparak sudah, oh, anu, karamat aku nampak, oh, urang banyak mendangarakan kalam-kalamku, pengajianku apa, berarti mulai awal memang sudah niatnya lah lain sudah. Kalau sudah berhenti lalu sudah merasa cukup, apalagi nang ilmu kada besumbahyangan nih, kada kisah lagi. Kira-kira pian kada seikung kalau nang jadi korban kada besumbahyangan ini, ya. Nah, karena selama kita di dunia, jar Imam Buti nih, adakah kemungkinan seseorang nang sudah sempurna syariatnya, tariqahnya, hakikatnya, orang itu dikatakan wusul, wasil, artinya sampai sudah atau sampai di akhir perjalanan? Maka jar sidin, kadada sama sakali. Yakini ja, selama kita di dunia, kadada istilah sampai nang ngaran bujur-bujur sampai. Kalau orang kaya Guru Sekumpul atau Habib Umar disebut al-wasil, Al-arif billah, al-wasil ilallah, sampai kepada Allah. Itu maksudnya sampai kepada Allah di dalam ilmu perjalanan mujahadah hakikat nang zahirnya. Tapi intinya apa, Rasul Nabi Muhammad aja Ahlus Sunnah wal Jamaah mengatakan yang sempurna masih memerluakan, selama inya makhluk perlu disampurnakan. Jadi seorang Nabi Muhammad gin perlu, apalagi kaya kita. Maka, nah ini seseorang, ya kah? Jadi seseorang yang inya itu bujur-bujur makin sampai kepada Allah, makin tinggi makamnya, semakin inya kada melihat dirinya sendiri, kada mementingkan keuntingan kepentingan pribadinya. Ya kah, jar Imam Buti, kalau kita meneliti, kalau kita membacai semua sejarah orang-orang yang disebut arif billah, wasil ilallah, macam-macam makamnya, mereka sudah tidak lagi mementingkan, mengutamakan diri mereka sendiri. Yang mereka pikirakan justru makin, mereka makin dekat kepada Allah, makin merasa kurang dan merasa kada bisi apa-apa, dan bahwa semua ibadah, semua modal fasilitas yang inya gunakan untuk ibadah itu adalah berian dari Allah, taufik dari Allah, dan seterusnya. Jadi orang nang masih memikirakan, memperhatikan dirinya sendiri, setidaknya jangan dikatakan orang itu sudah wasil, apalagi disebut suluk. Suluk aja gin balum. Karena awal orang perjalanan wajar masih memikirakan diri, takutan lapar, takutan haus, itu masih. Nah, tapi pada intinya itu, kanapa ulun mangisahkan ini, walaupun ini kelihatannya tinggi, itu sebetulnya kada masalah. Soal ilmu kada ada istilah, oh ini ilmu tingkat tinggi, kada ada. Kenapa? Karena ketika kita tahu perjalanan nang tinggi, nang panjang, nang makam-makam tinggi, setidaknya kita jadi tawadhu sedikit atau merendah hati, akhirnya merasa bahwa kita ini masih jauh. Itu jua nang iyanya. Jadi kita kada terbuai, kita kada melihat kita ini sudah di apa, di pangkat spesial kah, istimewa kah di tengah orang banyak. Karena kita tahu, walaupun pian belum menempuh, walaupun subuh masih melandau, walaupun umpama masih jauh dari orang artinya, tapi setidaknya pian tahu. Maka karena pian tahu, insya Allah pian kada harapan tertipu lagi. Kada harapan ditipu dengan nang zahir-zahir nang kada jelas ini. Kada mungkin lagi tertipu dengan hal-hal nang betarabangan-betarabangan macam-macam kaya kuntilanak. Insya Allah pian kada harapan, ya kah, bah kalah lawan kuntilanak mun nang jadikan itu ukuran orang khawariqul adat. Ya kah? Nah, akhirnya kita, pian setidaknya pian mudah mah berjaga-jaga. Dan yang penting itu tadi, yang penting kitanya kada merasa bahwa kita masih jauh. Ai, makanya tadi kada penting kita itu sampai kada sampai, yang penting kita menampakkan lawan Allah Ta'ala bahwa kita ini masih belajar, mencari tahu, dan bajalan bagamatan. Biar ha sedikit-sedikit, yang penting tiap hari bejalan. Yang penting ilmunya bertambah dulu, jadi tahu. Jadi jauh, masih jauh. Itu jar sidin, itu al-ilaj itu. Ilajnya artinya obatnya, apa, penyelamatnya itu aja, yaitu semakin ia, apa jarnya, apa, ilal aqaid ad-diniyah, inya semakin apa, belajar mengenal Allah dan mengenal hakikat tauhid, akidah-akidah agama, supaya inya tahu di diri. Jadi bukan ibadah nang diperhatikan, nang ditingkatakan, tapi ilmunya dahulu ditingkatakan, ibadahnya menyusul. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam wa ilmuhu ta'ala ajallu wa ahkam. Hikmah nang ke-21 kena membahas tentang, selesai sudah membahas masalah rintangan-rintangan, ujian-ujian, fitnah-fitnah di dalam perjalanan orang nang sedang suluk. Lalu menjelaskan hikmah nang 21 tentang doa kepada Allah tadi, tentang ibadah kepada Allah, dan tentang kayapa sakira hati itu ketika inya mendekat kepada Allah, beribadah kepada Allah itu kada terpengaruh. Wah, ya kan, jadi semacam sambungan sedikit dari halaman apa, dari hikmah 20. Mudah-mudahan Allah Ta'ala memberi kita taufik di dalam segala taat ibadah, diberi Allah Ta'ala ilmu manfaat, ilmu manfaat yang meningkatkan rasa takut kita kepada Allah, meningkatkan rasa sabar dan tawakal kepada Allah Ta'ala, ditempuhakan di dalam suluk orang-orang nang diridhai Allah Ta'ala. Mudahan diberi panjang umur, diampuni segala dosa-dosa kita, kesalahan-kesalahan kita masa lalu. Mudahan dibimbing Allah Ta'ala, diberi husnul khatimah dengan niat itu. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Mustaqim, shiratal ladzina ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin.